Nigaliliaq Ulloriarlu. Gustav L. Jacobsenimit. Juulliaasiit qanilliartorpoq. Juuliallu aqagussamut Nigaliliaq Ulloriarlu nivinngassallugit juullisunnitsunik nipilersorujuutigaluni piareersarpai. Juuliap nalunngilaa nammineq juulli juullillu tikiukkiartornera assut qilanaarisarlugu. Meeraallunimi angajoqqaaminiit ilinniartinneqarsimavoq juullip oqariartuutaanik. Angajoqqaaminiit ilinniakkani suli maannamut puigornagit juullip oqariartuutaa nammineerluni aamma pingaarteqaa. Namminermi misigisimavoq Juulia juulleqarnani inuussagaluaruni inuunerup nuannersuisa ilaat tammartittussaallugu. Taamaattumillu misigisimavoq juulli aamma namminerminut killitsinnarlunilu toqqissinaqisoq. Nivinngagassani tigoreeramigit nuannaarluni nipilersukkallu taallartai ilaajutigalugit nivinngarpai. Aqagunnguarmi tassa sapaassuit siulliat pissaaq. Juuliallu aamma nammineq nuannarajuartakkani illoqarfiup orpiata ikinnissaa takorloorpaa. Qamuuna misigisimavoq qilanaarisani ukiut tamaasa pisartoq aammaarluni takkuteqqilersoq. Juuliap nivinngagassani nivinngareeramigit issiavimminut ingippoq. Tiitukkaminillu najorsillattaajutigaluni nivinngakkani qungujulalluni isigai. Nipilersuutillu tusarnaakkani nuannaralugit tusarnaajutigalugit meeraanermini sapaassuit siullianni itertarnini takorloorpai. Ullaakkut iteraangami kaagisunni kaffisunnilu suli naamasutut ittarpai. Takorloorpaa meeraalluni sapaassuit aallartinneranni qanoq nuannaartartigaluni. Namminermi misigisarpoq sapaassuit ulluisa aallartinneranni inuuissiortarluni. Nalunngikkaluarlugu ukiut kissatsinnerpaaffiini inuuissiortaraluarluni. Taama takorlooriartilluni nalunaaquttap ingerlalertupallanneranik misigiitsoorpoq. Nalunaaqutarmi qiviaramiuk paasilerpaa taavaana unnukkut aqqanermut tannerata qulit qaangilaaraa. Takorluukkanilu nuannersut nanginniartutut illugit sulilu qungujulalluni siniffimminut innariartorpoq. Nalunngilaami aqagu ullaannguaq ikitassani Nigaliliaq Ulloriarlu ikittussaallugit. Juulialu siniffimmini meeraanerminut utersaaqqasutut suli illuni sinilerpoq. Unnuap ingerlanerani qilaami nivingasoq Nigaliliaq igalaanilu nivingasoq Ulloriaq kiisami nivinngarneqarnertik nuannaarutigalugu oqaloqatigerujoorput. Tamarmillu inuttannguaminniit ikinneqarnissaminnik qilanaarput. Nuannaarutigalugu ulloq taanna ikinneqartarfitsik aamma qallimmat. Nalunngilaammi ukiumut ataasiaannarlutik ullut 30 sinnilaaginnarlugit nivingatinneqartarlutik. Taama oqaloqatigerujoorniarlutik Nigaliliaq oqariataarpoq: Qujanaqaarmi ukiorpassuarni naneruutinnguani sisamanik ikkussiffigineqarlunga naneruutinnguillu juullip takkunnissaanut qilanaarluta utaqqinerani sapaatit tamaasa amerliartuaartillugit ikinneqartarmata. Ulloriaq paatsuuallalluni Nigaliliaq aperaa qanoq isumaqarluni taamatut oqarnersoq. 1830-mi Tysklandimi pilersinneqarpunga. Sorsunnersuullu siulliup ingerlanerani Tysklandimiit Danmarkimut Sønderjyllandimut atilimmut pisinneqarama 1930-40-kkullu ingerlanerini Danmarkimi tusaamasanngorlunga. Qallunaallu kunngikkormiuisa 1940-mi innuttaminnut saqqummiuppaannga. Taavalu Kalaallit Nunaanni sorsunnersuup aappaata ingerlanerani pisinneqarpunga. Uangalu adventimik aallartitsivunga. Ulloriaq suli paaserusuinnilluni Nigaliliaq apereqqippaa: Taavami adventi qanoq isumaqarpa? Nigaliliaq nangaarianngilarluunniit Ulloriaq akerikatappaa. Adventi latinerisuumeersuuvoq, taaneqartarluni Adventus Domini. Nigaliliaq tanngassimaarluni akivoq. Ulloriarli latinerisut pikkorippallaanngilaq. Nigaliliarlu apereqqippaa: Qanormi taanna Adventus Dominius, Domini isumaqarami? Nigaliliaq akivoq: Soorluuna ila latinerisut pikkorippallaanngitsutit. Adventus Domini isumaqarpoq Naalakkap takkunnera. Nigaliliaq suli tanngassimaarnerulerluni Ulloriaq akivaa. Sulilu tanngassimaassaqqaarluni Ulloriaq aperaa qanga pilersinneqarsimanersoq. Nalunngilaami imminermininngaanniit kingulliulluni pilersinneqartoq. Ulloriaq nangaarianngilarluunniit Nigaliliaq akivaa: Uanga orpimmi aamma nivingasinnaavunga, assigiinngitsunillu aamma taaguuteqarsinnaallunga. Soorlu juullip ulloriaa, Betlehemip ulloriaa aamma adventip ulloriaa. Kisianni uanga igalaani nivingasartoq Sverigemi pilersinneqarpunga. 1950-ikkunnilu Danmarkimut pisinneqarlunga. Taamaammat uanga svenskisut pikkorippunga. Svenskisut taaneqartarpunga adventsstjernen imaluunniit Herrnhutestjernen. Ulloriaq ajugaasimaarluni Nigaliliaq akivaa. Nigaliliaq paatsuuallalluni Ulloriaq aperaa Herrnhutstjernen qanoq isumaqarnersoq. Ulloriaq akiniutissaqalerluni Nigaliliaq akivaa: Soorluuna svenskisut pikkorippallaanngitsutit. Herrnhutestjernen isumaqarpoq Herrnhuterip ulloriaa. Herrnhuter tassaavoq tyskisut oqaatsit ilaat. Taamaammat aamma uanga ilittulli tyskisut sapinngitsigaanga. Sulili igalaanut nivinngarneqartalernangali orpinnut nivinngarneqartarpunga, taaneqartarlungalu Daavip ulloriaa. Aamma Martin Lutherip 1500-kkut nalaanili sanasalereerpaanga orpinnullu nivinngartarpaanga. Ulloriaq tanngassimaarluni akivoq. Nigaliliaq ajugaaniutissaaruppoq. Nipangersimatsiariarlunilu Ulloriaq oqarfigaa: Illimmi pappiaraannakasimmi sananeqartarputit. Uangali Nigaliliaq pinngortitaq nammineq pissarititaanik ivikkanik kusanartunik sananeqartarpunga. Nigaliliaq nipangertorlu Ullorissap oqarfigaa: Uangami aamma pappiaramik sananeqaraluarlunga pinngortitaminngaanniit tiguneqannginnama. Nigaliliaq nipangersimatsiariarluni Ulloriaq akivaa: Illimmi aatsaat orpik pappiaramut sananeqaraangamik pilertarputit. Aatsaallu pappiaranngoraangavit sananeqartarlutit. Ullorissap Nigaliliap akissutissaaleqinera paasigamiuk illariarpoq. Nigalilialli Ullorissap illariarnera nuannarivallaanngilaa. Taamaaseriarmallu Ulloriaq qiviarluanngilaaluunniit akerikatappaa: Illimmi Kalaallit Nunaanniluunniit pappiaraliarineqarsinnaanngilatit. Ulloriaq ingalluni ajugaasimaalerpoq. Imaallaammi nunani allaninngaanneersuniit inuit alutorsaatissaminnik piniartarput. Nigaliliaq akunnattuunngilarluunniit Ulloriaq qiviarpaa akillunilu. Uangami nunatta uterpara nunatta pissarititaaninngaanniit pinngortinneqartarpunga. Ulloriaq akiniutissaarukkallarpoq nipangersimatsiarlunilu. Nigaliliap nipangersimaannalermat tulluusimaarluni imminut kusagaluni qimerlualaarilerpoq. Taamaallunili Ulloriaq akissutissaqalersimalluni Nigaliliaq saariarlugu oqarfigaa: Illimmi naneruutini nunguttoorui inuttannguatta illua uangalu sussaajunnaarluta ikuallassinnaavatsigut. Ullorissap akissunni akissutissaqarpianngitsutut misigisimaffigalugu qungujulluni Nigaliliaq isigaa. Taamaanniariartoq Nigaliliaq nangarianngilarluunniit akerikatappoq. Illimmi innaallagissamut asuli akissaajaataaginnartarputit. Uanga Martin Lutherip 1500-kkunnili suli nassaarinngikkaatsit orpinni naneruutikka ikumatinneqartalereerput. Illilli aatsaat qaammaqqutit 1850-ikkut sioqqutilaarneranni misilittarneqalerputit. Nigaliliap tulluusimaaqaluni Ulloriaq akivaa. Ulloriarli suli tassa minnerujumanngittuarsinnarpoq. Uangami Joseph Swan, uanga qaammaqqutinni Perini nassaartoq ataataaginnarpara. Suli ajornerusinnaanngilanga Egyptenimiut kunngersuisa ilaasa Farao ukiut annaassisunnguatta inunngornera sioqqullugu ukiut 2500 missaanni Denderap qaamaneranik maannakkut taaneqartarlunga pilersinnikuuaanga. Ullorissap qaammaqqummi illersornera taamaalilluni naggaserallarujaa. Nigaliliarli suli tassa malartitassaanngilluinnarpoq. Qanoq taamani ilaa oqimaatsigaat? Nigaliliaq illariarpoq nipangerlunilu. Ulloriaq nangarianngilarluunniit qangali Nigaliliaq akerikatappaa: Usornaaq. Nigaliliaq quiasussaqqaarluni nipangeriataarpoq Ulloriarlu akeriataarlugu. Aammami uanga 2001-imi Støvringimi Aalborgip kujataatungaani angajora Nigaliliarsuaq kaajallalluni 78 meterisut takitiginikuuvoq 10 meteritullu portutigaluni. Ilaa uagut oqimaannerusimasugut. Suli assortuutissaqqaartut Julia itersimalluni siniffimminit makitpoq. Nalunaaqutarmi periarpaat taavaana ullaaralaannguakkut tallimanut tannera arfineq-pingasut qaangilaaraa. Julialu inimut appakaakkami qilanaarisimasani marluk taakku ikippai juullisiutinillu nuannarilluakkaminik appilluni taakkulu marluk oqarfigalugit: Qujavunga ilissinnguit nassaarineqarsimagassi. Imaallaat inuuninni misigisakka nuannersut ilalersortuarpasi. Taamalu oqarluni kaffilioriartuutigaluni tiilioriartorpoq. Nerrivimmilu sutugassannguit ilioralerlugit. Taamaalineranilu Nigaliliaq Ulloriarlu imminnut saapput, imminnullu utoqqatserfigisutut isikkoqarlutik. Taamalu Nigaliliaq Ullorissamut saappoq oqarlunilu: Sunamiuna pillugu annerunniussimasugut, uffalu tamatta nuannaarutaalluta. Tamarmillu imminnut saallutik oqarfigipput: Adventimi pilluarisa.